Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria, i ja pe kita ringan. Ersikap kita guna ngorati Pustaka Si Badia si jadi bahan PA-nta i bas Minggu tanggal 25 Mei seh ku bas 31 Mei 2025 enda. Bahan PA-nta erpalasken surat Rasul Paulus man Timotius si pemena, bindu 5 ayat 21. Sope si oge Pustaka Si Badia, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Pujin kemulian man Tuhan saja, Dibata si tetap mpekena-kena geluh kami ras isi jabu kami. Sehat mejuah-juah kami, tek kami Tuhan, bagi penemani Tuhan geluh kami seh paksa enda, bage me Tuhan nemani wari-wari si pepagi. E maka ngasup kami ndalanisa erkiteken pedah kataNdu si tetap nerangi perdalanen geluh kami. Pustaka Si Badia enggo sikap guna iogeken dingen kemahenNdu enda pe nurikenca, sampatiNdu kami kerina i ja pe kami ringan alu Kesah Si Badia, gelah iantusi kami kata Tuhan. Ngerana Kam, o Dibata, arah pustakaNdu dingen kemahenNdu enda, i bas gelar Yesus Tuhan, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si iberitaken kami ertoto. Amin. 1 Timotius bindu 5 ayat 21 bagenda isuratken, "I lebe-lebe Dibata, Kristus Jesus, ras i lebe-lebe malekat-malekat si badia, kupindoken kal man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah enda alu tutus, janah rembang tengahlah min kam rukur man ise pe." Enda me teks si jadi bahan PA-nta alu tema rembang tengah. Kekelengen Tuhan, i bas piga-piga waktu perpudi enda, lit sada lagu si agak tenar, viral, e maka pas bas HUT RI pernah itenahken presidenta ia ngendekenca anak-anak denga si rende enda. Nina judul lagu e e me Ojo Dibanding-bandingke. Tersirat makna, adi ibanding-bandingken, labo kepe ia tampil. Kalah nge ia ibandingken ape ka ras kalak si hebat, ras kalak si mungkin melala potensi si lit i bas ia. Arah kata enda nuriken makana, membandingken sada hal ntah ras si debanna, enda lit biak kebiasaan i bas kita, i bas manusia. Arah mbandingken payo i bas sisi si positif banci sidat si mehulina. Banci siidah apai dingen kuga bedana ras kai si bandingken kita. Memang, amin arah mbandingken enda banci ka mpeturah si la uli. Arah mbandingken enda banci bagi nina kalak bagi naka buluh, lit si iangkat, lit ka si idedeh. Enda dikune enda ilakuken la payo. Enda man silahenken i bas erbage perukuren si banci turah i bas dirinta. Kecibal si bagenda me si kedungenna mahan bana kita memihak, engkapiti. La saja si e, tapi banci ka lanai mpehuliken situasi. Kai kin si megati si bandingken? Kuga ka kita i bas si e? Si babai kita arah bahan PA-nta minggu enda, Rasul Paulus, arah suratna enda ncidahken makana ia tetap mbangun hubungen si mehuli ras nandai kerina teman-teman sepelayanenna, bagi ipetetapna iembarina kegeluhen perpulungen i bas erbage situasi ras erbage persoalan-persoalan si turah, bage ka me ia mpegegehi ras ngajari teman-temanna sepelayanen, khususna i bas teks enda Timotius, si kin enggo iakapna desken anakna. Erbage-bage dinamika i bas pelayanen si man alanken, la saja i bas pengajaren, bage pe teologi si harus isehken man perpulungen, tapi pe sikap, perukuren dingen etika i bas pelayanen. Enda me secara praktis Rasul Paulus nehken pedah enda, surat enda man Timotius. Surat Paulus man Timotius igelari surat pastoral si ngajuk, ngajari ras mpersingeti Timotius. kuga arusna ia mimpin ras ncibalken diri i tengah-tengah perpulungen sebagai sekalak pemimpin. E maka iberekenna, iturikenna erbage-bage pedah, persinget i bas relasi kegeluhen i tengah-tengah perpulungen. Ana sope si e si perdiateken, sope bahan PAT enda, si perdiateken ayat 1 seh ayat 16 bas bindu 5 enda, uga Paulus mpersingeti Timotius sikap hidup, membangun hubungan relasi antara orang tua, kalak si metua, kalak si nguda, diberu-diberu si lanai kuh jabuna. Kenca si ayat 17 seh ayat 20, pedah Paulus uga pemimpin-pemimpin perpulungen ntah pe pertua-pertua si erdahin i bas perpulungen ihamati, iergai. Bage me Paulus mpersingetisa. Enda me pedah si isingetken Paulus man Timotius, alu bage seh ia ku bas ayat 21 enda, Paulus nurikenca, ngatakenca man Timotius pemindonna. Kai si arus ilakoken Timotius, subuk bas perbahanenna, perukurenna, arus rembang tengah rukur. Jadi, ketika kita berhubungan dengan orang banyak, apakah orang tua, orang-orang muda, serayan, ntah ise pe, sada si harus ijaga, cara rukur, rembang tengah rukur. Ula memihak. I lebe-lebe Dibata, Jesus Kristus ras malekat-malekat si badia, ertina, enda me si ikataken Paulus, ertina, kai si bahan kita, iidah, dingen ipertanggungjawabken man Dibata. E maka, tutusilah, bujurlah ngidah dingen mperlakuken sada ras si debanna dingen ermeriah ukurlah. Kecibal manusia i adepen Dibata seri kerina. E maka i bas ngelai, mimpin perpulungen, ula kal pilih kasih. Ula memihak, ntah pe erkelompok-kelompok. Ula kal engkapiti sada dingen nulak si deban. E biak-biak si la mpersadaken, la ngerakut kegeluhen perpulungen untuk lebih baik. Enda biak-biak si memecah belah dikune enda ilakoken. Bagenda me gereja rikut ras serayan bage pe kerina perpulungen iajuk, ipersingeti rikutken teks enda. Ngasup ngergai ras ngaloken kalak si deban alu mehuli dingen dem keleng ate. Perbahanen ras perukuren si bagenda la saja kepe arus ilakoken i bas perpulungen, tapi pe iasuhi ras ipebelin Moria GBKP i bas jabuna. Kuga si megati jadi i bas perukuren ras perbahanenta i bas jabu, enda me fokus i bas PA Moria minggu enda. Mbandingken anak-anak, anakta ras anak kalak si deban. Mungkin bas soal nilai, ketutusen dingen kiniulinna, ninta megati. Lihat min anak nande si anu ah. Ntah pe ninta kam man kakana, ni min adekndu lebih mandiri daripada kam. Seharusnya kam yang menjadi contoh. Anakta e kita ngajarisa. Kita mpebelinsa, e pemere Dibata. Mbandingken perpulangenta ras perbulangen kalak si deban. Ni min bapa si tongat dah. Nggit ia ndampati ndeharana. Nggit kai erdakan tehndu, kam man ngenca, la ka nggit nampati. Kede kopi rusur dahinndu, ntah pe. Ni min perbulangen si bunga ah, berena nderbi hadiah man ndeharana, kam lo pernah, sedikit pun tidak romantis kam, banci saja e sisingetken. Perbulangenta e bekasta milih dingen si ngena ateta. Terdauhen kita pe kadang-kadang banding-bandingken perpulungenta, gerejanta, ras gereja kalak si deban. Rusur idahina perpulungen, totokenna, babana, luahna, anak perpulungen sekolahkenna. Ninta ka terdauhen gerejanta enda sen lalap. Lit ka bage ngerana. Gerejanta si ngkelengi kita, i je me kita nggeluh, itulah keluarga kita. Ana Johannes Calvin nina gereja enda desken ibu, nande si mpebelin-belin anakna. I je me secara rohani manusia ndatken keleng ate keselamaten. Bage me gerejanta. Erbage-bage biak karakter rikut kebiasaan ras cara manusia ngelaken ras ndahiken kerina pedah-pedah. Amin mbue ka si iarapken kita, tentu banci saja langa tersehi harapen-harapenta enda. Tapi ateta ngidah, enda kebayaken. erbage macamna, erbage biakta, ula kal e ijadiken jadi caranta menghakimi kalak si deban. Tapi jadiken memotivasi, usihen i bas si mehuli alu bage, si kurang banci ka sipesikap, si kurang mehuli banci ka sipehuli. Rembang tengah rukur. Ngasup kita ncibalken dirinta arah apai pe. Ngasup kita memaklumi, ngaloken kelebihen kekurangen kalak si deban. Kekelengen Tuhan, senina-senina Moria, perukuren si bagenda banci ilakoken kalak si perukurenna enggo ipelimbarui Kristus. Orang-orang yang sudah diperbaharui Kristus ngenca ngasup berpikir rembang tengah, la erpihak-pihak. Caranta ngidah, menilai, rembang tengah, la ipengaruhi kai pe. Ngasup muat kesimpulen maka perbahanen ras perukuren kalak si deban jadi sada dalan mahan kita lebih bayak i bas kinierbagen. Rikut i bas studi kasusta bas bahan PA-nta, uga telu kalak pernanden si lit igelarna i jenda, ya, la melukah megelut, la nembeh atena amin penilaian orang kerna dirina, ngasup ia erbage kepe. Janah iajuk ka Moria, ngasup ka nuriken hal-hal si positif, jadi motivasi, labo guna encedaken. Jadi, senina-senina Moria, bahan PA-nta i bas Minggu tanggal 25 enda, rembang tengah rukur. Siuraki i bas biak mbanding-bandingken, dalam arti kata si tanpa sadar kita menyakiti pusuh temanta. Selamat menghargai kehidupan, ngergai kalak si deban i bas biak ras perbahanenna. Ertoto kita, bujur Tuhan gendek katandu. Tapi enggo idah kami, surat si isehken Paulus man Timotius, si ngajuk Timotius ngasup ncibalken geluhna i bas pelayanen, rembang tengah rukur la erpihak-pihak, dingen ngasup ngergai, ngelai, engkelengi. Pengasup kami, selaku Moria guna ngasup ndalanken dingen ncibalken geluh kami rikut biak si bage rupana. Sampati i bas Kesah Si Badia kami ertoto. Amin. Selamat erPA man banta kerina, mejuah-juah, sehat Dibata si masu-masu kita. Bujur.